Ndikulandireni okondedwa omvera kulikonse kumene muli. Nsanje to Chitipa, Nkhotakota to Mchinji. Lero pa 6 July 2026. Dzina nkukhala Mr. Bester, mfumu ya ndodo ku Dzalanyama. Ndafuna tipange share makamaka pa nkhani ziwiri zitatu zimene nzofunikira kwambiri makamaka mu tsiku la lero. 1, choyambirira, aliyense adziwa bwino lomwe kuti lero pa 6 July ndi tsiku lofunikira kwambiri mu mbiri ya dziko lathu la Malawi, potengera kuti timakumbukira abale ndi alongo amene adafa pomenyera ufulu kuti tikhale ndi ufulu umene tili nawo odzilamulira ngati dziko, kuchotsa azungu nkumadzilamulira tokha. Ndiye tsiku ili tonse ngati dziko timalikumbukira makamaka pa zifukwa zimene nafotokozazi. Mosatengera kunena kuti tsikuli lidakhazikitsidwa ndi chipani cha Malawi Congress Party, potengera kuti tonsefe ndiye kuti ndife a Malawi Congress Party, tonsefe tinali a Malawi Congress Party chifukwa tidachoka mmenemu nkumapita mu zipani zina, koma tikafika pa tsiku ili tonsefe ndife a Malawi ndipo timayenera kuyima nji ngati dziko, chifukwa sitiyeneranso kuyang'ana za chipani, koma timafuna tiziyang'ana za ifeyo ngati mtundu, za ifeyo ngati dziko. Nde dziko tsiku ngati ili umalipondaponda ngati mmene lakhalikiramu, ndiye kuti sizoona ayi. Nati mtero ngati dziko tizindikire nzika zochuluka kunena kuti maholide akuluakulu ngati awa pa malamulo athu a dziko, ndiye kuti pamakhala nthu budget yapaderadera imene pavute pasavute ndalama zake zimakhala zilipo kale, ndipo automatically ndalama zake kumeneko zimakhalako ndithu. Ndipo tikunena pano ndiye kuti kuli ndalama zochuluka kwambiri zokonzekera tsiku limeneli, chifukwa ndiye kuti chilichonse chidapasa chokhudza tsiku limeneli, mwakuti ndalamazo nzakuti zili standable ndithu. Koma lero lino zalephera kutuluka kugwira ntchito imene anthu amabwera pa ground nkumasangalalira tsiku limeneli, amwe kuti makakola nzina zotero, avine ulikondolera tsiku limeneli. And sizoti zimangochitika ku Malawi kokha ayi, maiko ambiri ochuluka izi zimachitika, ngakhale kwa azunguko amapanga ndithu, and ndi tsiku limene anthu amenewo ulilemekeza ndithu. Ndiye alipo abale ndi alongo ena amene amati a tsiku limene lilibe ntchito, olo titangolisiya zimfanana, chifukwa pali zaka zochuluka zimene timakumbukira koma pa ground pali zero. Amalawi anzanga, ndinafuna nditero nena kuti tisamadzidere pofuna kupanga zinthu, komanso tisamayang'ane kumbuyo, tiziyang'ana chitsogolo, and poganiza tiziganiza mozama kwambiri. Mtendere nchinthu chofunikira kwambiri, ndipo mtendere umaposa zonse. Nchifukwa chake ambiri ndithu tikatengera ka kumipingo, pa ntchito, ngakhalenso mabanja, chimene amapempha kwambiri ndiye kuti ni mtendere. Likhoza kukhalapo ndithu banja limene chilichonse chilipo mmenepo, banja ndithu lolemera, wamuna ndithu ali ndalama zabwino, koma wakazi amasowa mtendere, wamuna amasowa mtendere, ana amasowa mtendere, ndiye kuti sakumvanso bwino ndipo chuma chija sachinjoyayi. Usonyeza kuti mtendere ndi chuma nzolekana kwambiri. Mtendere wina, chumanso nchina. Munthu akhoza kukhala mchuma, dziko likhoza kukhala mchuma, koma wopanda mtendere. Ndiye ifeyo ngati dziko timene tizinyadira mtendere umene tili nawo, chifukwa mdziko lathu la Malawi kuchoka nthawi imene idapirikitsa azungu kufika lero, ndiye tili ndi mtendere wa mumtima, ndipo aliyense amakhala mwamtambasale, aliyense amanjoya, ndipo sitikhalanso mwachewuchewu ayi. Anzathu alipo ndithu maiko osauka kwambiri, koma nthawi zonse ndiye kuti amakhala nathamanga, nkhani yake imakhala nkhondo. Ndiye kuti zinena kuti ayi, tizofunika kuti tidakhala kuti tizikondwerera tsiku limenechi kulikonera kuti dziko lathu lolemera kwambiri, sizogwirizana. Nkhani ya mtenderewo komanso nkhani yakuti anthu ambiri adafa kufera tsiku limeneli. Ndiye ndafuna ntero nena kuti tsiku ilili palibe chifukwa cholipondaponda, komanso ndalama zimene zalephera kugwira ntchito pamenepa, zimene ngati dziko timazika kale padera, ndalamazo zofunika zidziwike ntchito yake bwinobwino, chifukwa kusakhale oberanapo ndalama, chifukwa zikhoza kutheka makhala kuti ngati dziko ifeyo kulephera mwambo umenewo, koma ngati adindo atsogoleri amene sakulamula dziko panopo, ndalamazo nkuzipanga sadaka, nkuzipanga phwando, sizoonayi. Nambala 1 inali imeneyo. Pa nambala 2, ndinafuna nditero nena kuti maholiday ambiri amene adachitika, nafotokoza kale momveka bwino, ndiye kuti adachitika mu ulamuliro umene wa Malawi Congress Party. And popanga zinthuzo sizikukhudzana ndi chipani, zikukhudzana ndi ife ngati dziko. Ndiye pakamakhala nsanje ngati kumtundako, ngati inunso achipani cha DPP umakhala ndi mtima unene wa tsiku ilili ndiye kuti lizipereka shine ku chipani china, ndiye kuti mutaya nthawi. Zimenezo zizikuchedwetsani, chifukwa choti chifukwa chimene mungayenera kudziwa nchonena kuti tonsefe tidali a Malawi Congress Party, and malamulo tikamakonza, tikakonza ngati dziko, and zimene sizimiranso chipani, zimayimira ifeyo ngati nzika. Ndiye masiku ngati awawa ngofunika kumalemekeza ndithu, ndipo pavute pasavute pafunika kuti miyambo izichitika ngati chikumbutso, makamaka polemekeza abale amene adafa, zimene anena kale mu mtundamo. Ndiye nafuna ndikutsimikizireni ino achipani cha DPP nena kuti mbiri safuta. Mfune musafune, dziko la Malawi, chipani chimene chidaphwanya chitaganya, kupirikitsa azungu, nkusanja zinthu zambiri, komanso ngati pali zinthu zambiri zimene ngati boma timanyadira, ndiye kuti zimene zidapangidwa ndi Malawi Congress Party. Ndiye kuti Malawi Congress Party inaphwanya chitaganya komanso inapanga zitukuko zambiri zolozeka zimene mpaka lero lino maboma onse amene takhala nawo akuchokera pa Abakili kukafika lero lino, ndiye kuti zitukukozo nzokuti sangamakayi, chifukwa tikanena za ma university kapena nyumba zimene ngati ma State House, zambiri mwa izo nyumba zimene azitsogwatha amagonamo, masukulu, zipatala ndi zina zote zidapangidwa mu nthawi imeneyo. Ndiye tikamakhala ndi mtima ojelasi kuti tikapanga izizi tipereka shine kwine, tikapanga izizi ndi tichilemekeza chipani china, ndiye mutaya nthawi, chifukwa mufune musafune, m'Malawi ifeyo ngati dziko lathu tili ndi zipani ziwiri zimene zili ndi mbiri: Malawi Congress Party imene tikuyikamba pakuti imene idaphwanya chitaganya kupikitsa azungu kuti tizikhala anthu odzilamulira patokha, nimodzinso kapena kuti ndi chipaninso chimodzi chimene chidapanga zitukuko zambiri zolimba kwambiri zoti ngakhale maboma onsewa zimagwiritsa ntchito zitukuko zimenezo. Ndiye pavute pasavute, mbiri safuta. Malawi Congress Party ndi chipani chokhacho chimene chidakhazikitsidwa chidachita zinthu zambiri ngati dziko. Chipani cha nambala 2 ndiye kuti ndi chipani cha UDF chimene chidabweretsa multiparty. Munthu afune asafune, mbiri safuta. Ngakhale kati tidzanenabe, tidzalemekezabe acheya a Dr Bakili Muluzi kuti iwowo motsogozedwa ndi chipani chimenechi cha UDF chimene chidabweretsanso boma la multiparty kapena ufulu wokhala ndi zipani zambiri. Ndiye kuti ufulu, ngati mbiri za zipani zuthera pati? Zuthera pamenepa. Ngati DPP tati ipatseko mbiri nyakuti nimene idaba mphamvu kapena kuti khoza uchitenga chipani chimene chikhoza kukhala kuti nchachifwamba, chipani chazifwamba, chipani chakuba, chopsonthokola, cholanda, chimene chinalanda mphamvu za UDF, lero lino kukhala chipani ngati chopanda ntchito pofuna malimbiro kukhala patsogolo. Ndi chipani chokha chonse chimene nthawi zonse chimafuna kuti chitaponderedza zipani zonse zimene zili ndi mbiri mdziko la Malawi, icho chizioneka ngati kuti chimene chinapanga mbiri. Chiyiwala unena kuti, kapena amayiwala unena kuti kalikonse kamakhala mchiyambi, komanso mbiri safuta. Pa gawo lina limene ndingalankhule nlokhudza ena amene amati ngomenyera maufulu. Awa ndi Aboni Kalindo, Amtanyiwa, Amangochi, Ashumba, Brother Salo, Hagemu Chenja komanso Abakili Muluzi TV. Tikatengera mzolankhula zambiri zimene amalankhula m'mbuyomo ulidzudzula boma limene lapita lija la Malawi Congress Party, komanso pa ngozi imene idachitika idatigwera ngati dziko, anthu amalankhula kwambiri, ndipo mzolankhula zawo amabisalira kuti iwo omenyera maufulu. Koma inu ndinu mboni, anthu awa si omenyera ufulu. Ndi anthu omenyera ufulu a Malawi, koma ndi anthu amene amamenyera ufulu zipani, ndipo chipani chawo onsewo nafotokoza amene pawa chipani chawo ncha DPP. Nchifukwa chake pochitika zinthu zambiri zosalongosoka umakhala chete, akalimbana nkhani zopanda ntchito, makalimbana na asilikali amene amagwira ntchito yotamandika kwambiri. Ngati timagona make khutu yemwe, ndiye kuti amene amateteza na asilikali. Ndi afuna kulitenga dzikoli likhale loseweretsa kapena kuwatenga asilikali kukhala ngati zibebe, kukhala ngati ana, kukhala ngati anthu opanda ntchito. Ayiwala kunena kuti azitsogoleriwa ngati amalimba mtima, ngati atilamulira apa, ndiye kuti iwowo akamakhala amalimba mtima chifukwa cha asilikaliwo. Ifeyo ngati timalimba mtima kuti tili dziko, enanso nkumachita manthanso kuti sitingagwereze, amaopa asilikali. Ndi asilikali ali mphamvu zochuluka, osakhalanso pang'ono ayi. Ndipo udelera msilikali, udelera asilikali, ndiye kuti ndikuganiza mopepera. Ndiye ndatitilera kuti inu bambo Namiwa, nthawi Nthawi nkachitsiru, andi amatero kuti mbalame yowulukitsitsa imaphonya chisa. Ndiye zimuchitazi musamale kwambiri, chifukwa kothera kwake mutentha manja. Pomaliza, ngati boma, mmene avutikira anthu ku South Africa kuno nimo muja ndithu, ndipo pano zili worse kwambiri. Enanso na amene akubabada wapasi ulendo. Ngati boma, ndiye udindo wanu umenewu, kuphatikizapo Red Cross, Dodima, chitamponi kanthu fika poti abale athu onse amene avutika kunoko athandizike. Tisayiwale unena kuti anthu amene amakhala ku Joni kuno, amene amabwera ku Joni kuno, amene samatukula dziko la Malawi, chifukwa ngati kuli zitukuko zambiri zimene zili mdziko lathu la Malawi, zimapangidwa ndi nzika zimene zili mdziko lino la South Africa. Ndiye tilemekezeni, tikondeni ngati anthu, chifukwa ndife amodzinso amene timadula misonkho yochuluka kupambananso enanso amene amene ali dziko la Malawi. Chimene ndafanira lankhuleko ngati mfumu ya ndodo mu tsiku lero, ndikuti zimenezo. Mwakoma nonse, mukhale ndi tsiku labwino. Zikomo.